Szanowni Państwo, obok obozu zagłady Treblinka II, o którym opowiadałem Państwu w Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu, prezentując rzeźby Samuela Willenberga, istniało drugie, bardzo ważne miejsce kaźni, które należy ocalić od zapomnienia. To oddalony o 2 kilometry niemiecki karny obóz pracy przymusowej Treblinka I, funkcjonujący od lata roku 1941 do końca lipca roku 1944. Utworzono go zarządzeniem niemieckiego gubernatora dystryktu warszawskiego Ludwika Fischera. Zajmował obszar 17 hektarów. Las przylegający do obozu Treblinka I, a zarazem obecna lokalizacja prowadzenia prac archeologicznych przez Instytut Pamięci Narodowej to tak zwane miejsce straceń. To tu grzebano zmarłych podczas ciężkich robót. To tu rozstrzeliwano rannych i wycieńczonych. To wreszcie tu wykonywano wyroki śmierci za wykroczenia obozowe. W tym miejscu dokonywano również egzekucji więźniów Pawiaka i osób aresztowanych w czasie łapanek. Treblinka I stała się więc dla wielu ostatnią stacją ich drogi krzyżowej. Eksponaty odnalezione na terenie obozu Treblinka I w wyniku śledztwa prokuratorów Instytutu Pamięci Narodowej to dowody nieludzkiego cierpienia i nieludzkiej śmierci. Oddajmy głos samym osadzonym. Ile tam zostało ludzkiego cierpienia, strachu, bólu, nieszczęścia. To wszystko w tej tam ziemi trwa. Byłem tam kilka razy odwiedzić to miejsce. Wszystko staje przed oczyma i przypomina się ta nędza ludzka i strach. Wsadzili nas do bunkra, każda w osobnej celi. W celi była tylko prycza i wiadro. Okienko wysoko, ani wody, nic. Przez 5 dni nic nie dawali. Przesłuchania, oczywiście przy pomocy pejczy. Zalałam się krwią. Przyznałam się, że wyniosłam z sortowni ubrania dla innych więźniów. Uznano to za sabotaż. Kara śmierci. Wśród ponad 200 przedmiotów odnalezionych w toku śledztwa znajdują się rzeczy osobiste należące zarówno do więźniów, jak i do wachmanów pełniących służbę w karnym obozie pracy w Treblince. Są wśród nich także przedmioty użytkowe z tamtego okresu. Łyżki, scyzoryki, grzebienie, polskie monety z lat 30. XX wieku, blaszane i emaliowane naczynia oraz kubki. Kolejną kategorię stanowią elementy amunicji i uzbrojenia. Przekazanie dowodów zbrodni niemieckiej na polskich obywatelach do Muzeum Treblinka to wyraz zwycięstwa pamięci nad amnezją. Ocalamy od zapomnienia cierpienie bezbronnych ofiar. Niech stanie się ono przestrogą dla młodych pokoleń.